Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi Surbung Airport ih umhmun khuar CNA pawl cun Surbung Airport an suahsan sal zo tiin thu la theitu pawl cun an sim. CNA pawl Surbung ihsin an suak zo, asinain an milai pawl cu an um lai an ti. Himi hi tumtahmi thudang an nei tla a si men thei. An sungthu hi zohman in kan thei ban lo ih hnangam tein um huah hi men cu a ngah lo ding. Kan ralrin cia ringring cu a ṭul ding. Ziangahtile dunglam in mika an hmang tuk ih rin tuk ding an si lo. An thangah kan awk zo tla si lam men thei. Ziang a si khalle mah le mah kap aw lo tein dung an sip timi hi thil ṭha bik cu a si. Hmailam khalah hitivek tein rem aw vivo hai sehla kan duh. Culo asile kan Chin ram ah mah le mah karlak thisen luannak a cem thei dah lo pang ding. A nungmi Pathian zumtu kan si ih ram cu aw in buai rero ding tla kan si lo. Khat le khat rualrem tein ṭangtlang ding sawn kan si. Kan biakmi kan Pathian ih duhzawng khal a si. Tuah ralhrang pawl in Chin ram an pan rero lai ih cumi rak kham dingin kan ṭanrual a ṭul. Hivek caan ah mah unau rori hman kan ṭangrual thei lo a si ahcun kan Chin ram cu ralhrang kut sungah a thlengkir thluh sal ding. Cumi tikah cun kan thuanthu khal a mawi lo zet ding. Ṭhangthar no nawn pawl khal in kan pu le pawl mah le mah an rem awk thei lo ruangah hi can kan cannak a si tiin in mawhthluk ciamco lai ding. Kan thuanthu mawi tein kan ngan ding maw, san ih khuk relsiat kan hlawh sawn ding ha? Tui caan hi thutluknak ṭha tein kan tuah ding caan a si. Kan ṭhangthar no nawn pawl hrangah an hmakhua ding kan sialsak a ṭul. Pu le pawl ṭha tein thu nan ruah a ṭul tiin CNO, CNDF thawn naivaitu cun a sim. CNA in Surbung vanzam kerawn le Falam pengpi an suahsan timi thu thawn pehpar in CNA dinpitu pawl cun Surbung vanzam kerawn le Falam pengpi cu CNDF kut ah kan pe sal zo. Anmah lam in in dil tuk ruangah le anmah dinpitu pawl in online sin in dil tuk ruangah CNA cun kan pe sal zo. Tuah ralhrang pawl in Falam an hon pan rero lai ih kannih CNA cun kan telpi lamlam lo ding. Samphang tiat khal hnawihni awknak kan nei lo ding tiin an tar cece hai. CNA CC ralkap pawl in CNO, CNDF hmunpi kem rili an lak ngah hnu ihsin Falam khuapi an nor cih ih CB ralkap pawl in nunnak tampi hlan in ralhrang kut sung ihsin an lakmi Falam khuapi le Surbung Airport pawl an laksakmi a si.